Ti Masakbayan. Kat ita, isagot mi kada kayo, ti umuna apasat, ti serye tayo ita alawas, anapaulwan, relasyon, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Nakaturo ganda Tyron kan Cindy. Nasaya at no kasta, mama. Ay, nabanuga kiti trabaho. Kat nangan ka ka din. Saan pa, mama? Ala, isagana kunti kanam. Tamadama ti panagkuping ti babaunan kadagiti lupot alinaban na. Sige, mama. Katayaman na. Alang arod, ingkagpulas iha. Tasumarunukan ijay kusina. Ala, magangkan. Wan, mama. Ni Roland, si Mangpat ka din? Saan pa'y? Imawag nga da kanudarayan apas kan ti gayam na. Kanayon la akasta, mama. Nagadumot ten adardarayan na apaskan. Awan la ka din ti sabali arason day ta anak yo? Gagangay day ta iha. Gaputa adumat ngamin ti gagayam na. Iti na minsan, di nakpainsurot iti darayan na apaskan. Ngamala, awan anyaman na, mama. Basta tinapadag, saan na aliplipatan ti pagrebengan na iti pamilyana. Ay, kanayon kayo laakasta. Agsarita kayo atwa. Kat pagsaritaan nyo ti parikot. Amo yung matya anak yo, mama. Iso laang ti husto ti aramid na. Iso ano kasarita? Aga pa kami laang. Iso abaybay aklatan. Sa bagay, husto ka, iha. Tauray siya. Ungtan naklaad agos, no kumusta ag ti relasyon yung agasawa. Mama, No pa'y kasta, saan kuma amarakrak ti pamilyayo. Takaasi dagiti anak yo. kastama ti kayat ko, mama. Iso asigilaan. Saan nabalin nga agbabae ni Roland? Basta saan na kami apanawan. Elena, Agan-ano sa klatan, mama. Basta saan lakit di amarakrak ti pamilyami. Oh, adda ka matgaya man, Roland. Anya ti orasan? Tenga trabiin ah. Apay, anya ko matibibiyang mo, no kastoy nga oras ti panagawid ko. Saan ka matapakibibiyangan Adda ka di babaeng? Makaumamatan ti kasta sa ludsod mo, Elena. Inakon maturog. Di naktalikodan. Agsarita tapay. Sumarden kan. Titakan. Nagturong manan iti bangir asilit. Talaga at din ako kayat akasilit. Oh, atoy. Agkapay kan? O anya, agar mo sarka dito'y balay? Saanen? Agkape aklangan, kat rumarakon. Roland. Urayin ka inton aldaw iti paborito ta restaurant. Tapay, Kayat ka lamang kasango amangan. awan oras ko. Busy ak. Pangal daw matday jay lunch break. Uray pay. Adda papanan mi kadagiti ka opisina ak. Okay. Agkapi ka nga, Roden. Saanen? Inakon. Nagbaawon day takapik. Sige. Baliwak ti mang timpla. Saanen? Inakon. Agrobwata kon, tarumwara kon. Good morning, Mari Elena. Uy, blooming kalat na Siyempre Ken, nasapa ka. Intulod na kakadin nilakay mo? Ay, kaano pa nga intulod nak nilakay ko? Siguro, kanayon ang naragsak nilakay mo. Gaputa kanayon ang blooming ka. Ay, saan, Mari Melba? Da kayo ka nilakay mo? Kumusta kayon? Ay, nasingpat nilakay ko. Kanayon nak nga idagas dito'y trabaho. Gaputa may salaang matidireksyon mi. Di tala ang bangir apasdak ti ayan ti trabaho na. Saan kayo kading aga, Papa? Saan, Mare? Naragsak ka iti asawam? Siyempre! Apalan ka. Gaputa siya. Saan ka naragsak? Uy,
At dagayam ilimlimod mo kanya ka. Sa anak anaragsak iti relasyon mi nga agasawa. Isong apalan ka, Mari Melba. Lola, apay ajak makikita ita ni Daddy. Oray siya, Lola. Jak makikita ni Daddy. Gaputano kasta sumangpat iti rabi. Kat nakaturog kayon. Apay ngamin ang nagbayag asumangpat. Imbag pa ni Mami. Kanayon mi amakita. Kas iti nakon. Nakaturog kayon no kasta sumangpat iti rabi. Ay, sige. Urayek ni Daddy inton rabi sa anak amaturog. Ay, saan ang mabalin ti kasta, apo? Saan ang mabalin nga agpuyat kayo, apo? Saan na bale? Tawan mo't sarak medya pagadalan ita. Ganinton bigat. Iso ang mabalin mi ti agpuyat, Lola. Sana mabalin. Ala, bayan nyo tay bagaktukin ni Daddy yo. Akayat yo ang makita. Ay. Lola, Umunag kayo, Mama. Oh, apay, Mama. Anya ti bagayo? talaga ka di adi kay agkasilad iti asawa, Roland. Apay ka di akas naman ti saludsod yo. Agasawa kayo. Ngam sabali ti silid mo. Saan da kami napakibyangan, may papanitila itabanag. Wen kayam, nasa odas hindi kan tayron, akayat da ka kano ang makita. Ha? Nalipata mo nga adda anak mo, iho. Sige. Kasarita kida inton bigat. Nasayaat. Aglalang lang tayo nga agar mo sar inton bigat. Iso ati karumar amasapa. Sige, Mama. Kailiw da kan amakita, dagiti anak mo. Ada text ko. Maturog ako man. Amang ano ni Shirley. Ni Shirley talaga. Kailiw nak manadagosan. Nimot gayam, Elena. Umay ka dito'y silid. Mabangbangungutak. Mabangbangungot? Makapapan di taayan mo. Maturog akit din. Di mo kaya ti umanlatiw iti silet. Siya nga rod ti umanlatiw iti ayan mo. Anya ti bagam? Pasrakan nak. Di ka pala maturog. Makasi nga ka iti panaginanak. Pasrakan nak. Di ka giduron Apay ka di amang singa ka iti panaginanak. Pues, agina nata adwa diti pagturturugam asilet. Anya? Ti awanan bain alalaki. Talaga at tinurugan nak. Di nak payan kayat akaabay. Tanaturog payan iti tugaw. Kayat na asawan. At talagang awan panagayat nan kanyak. Ala, tangay jakon mapasubli ti panagayat na kanyak. Nga oray anya ti aramidak. Sige, aklo naklaangan. Basta di na kang pampanawan. Gaputa agladingit lakit di dagiti anak ni. Rumwarak laangan dito'y sileg na. Sige, agar mo sar tayo, Obing. Oo, Elena, iha. Agtugaw kan di taabay ni Roland, taagar mo sar tayo. O ano na, Italaang ang makitak da mami kendading agabay amangan. Win nga rod. Ay na, nagpintas ni Mami. talaga, Cindy? Napintasa? Wan, Mami. No napintasa, di saan na ko mga insukat ni Daddy oh. Ha? Insukat na ka ni Daddy, mami?
Sukat, Mami. Cindy, Tyrone, mangan kayo kitin. Elena, Roland, ada kayo iti sango ti panganan. Mabalin ka di, saya atin nyo ti panagsasauyo. May katantiganas ko amangan. Tyrone, Cindy, agawaan nyo timangan. Agpalas kayon to, tarumwar tayo atalo. Ipasyar kayo. Nakapalistahan, Tyrone. Nang diyak kaya ti sumurot ka ni Daddy. No saan tayo akadwa ni Mami? Uray siyak. Nakapalas kayo gaya man. Hintayon. Daddy, saan mi akayat ti sumurot kada kayo? No saan tayo akadwa ni Mami? Anya? Wan, Daddy. Mabalin ka di akadwa tayo ni Mami. Ay, sige. Ala, umuna ako ni kotse. Sumaruno kayo. Elena, kisayam ta lipstick mo. Lalaba ka unay. May mayat no katamtaman lang. Wan, Mama. Okay ka din, Mama? Okay. Bagay mo dahi tapistita, miha. Ad-ada apimintas ka. Ala, ingkan. Sige, Mama. Elena, agan anos ka kuma. Taam mo, maurnos yun tumatlaang ti relasyon nyo kin ni Roland. Wan, Mama. Agpuspusinan ni Roland. Sige, Mama. Inakon. Apay ka di anak kabaybayag ka. Naskan ka di pa'y ngagpapintas ka. Oray sa anak ngagpapintas ta na pintas sa kasigot. Isturbo ka iti pagnami ka dagiti ubing. No apay pa'y lang amin anaskan asumurot ka. Kaya't dagiti anak ko asumuro ta. Iso nga awan mabalin mo. Kan may saan ko nga itulok nga irwar mo dagiti ubing adidak kadwa. Anya ti ammo, gada sa bali akadwayo. Jak itulok. Mami, Daddy, agap-apa kayo kadi? Saan, anak? Okay. Jak itulok ang makita dagita ubing ti saan arubang. Abalayan, nangigak itinateng. Naganos apitsay. Ado dayta, adda iti sakubag. Adda pa yen onions ken layadita. Kasta ka di abalayan. Pagyamanan mino kasta. Ayan ngay dagiti aputa abalayan. Ay narimorta. Mapandaag pasyar. Kadwada ni Elena. Kumusta mo tin dagiti agasawa? Nasaya at latamat abalayan. Ay, pagyamanak no kasta. Iti na minsan nga main, imay ni Elena ijay balay kadagisang sangit. At dan sa parikot da nga agasawa. Hanggang kunak, anasaysayat no agsarita da adwa. Abalayan. Kat sapay la kumata na sayatin tilinangin da nga agasawa. Ay, kinapudno na abalayan. At da parikot. Ngamin, amok nga da babae ni Roland. Ha? Ngam amok, makaamiris tumatlang. Ano kasta? Saan nga roda na sulbar ti parikot? Diyak kayat ngagsinada. Tama siya nakadag iti apo ko ta. Abalayan. Kat amok abalayan. Makaamiris tumatlaang ni Roland. Dagijayin da Tyrone kan Cindy. Agay-ayin da. Mamuk la kumasumurot ka. Saan ko nga inawis dagiti ubing arumar. Taan niya ti kayat mo? Ti babaeng ti kadwayo? Jak itulok akasta. Imbaga ka di nga da kadwami a babae. Di mo gamden ayam amo dagiti anak ko iti babaeng Roland. Anya? Tano kasta ti mapasamag. Nasaysaya at langan ayadayok ken ka dagiti anak ko. Cindy, kita amdamami kang Daddy. Nakatugaw da adwa iti may sa bench. Ngam naging nadayo damat. Kat? Madlaw ko akaslasaan akay kayat ni Mami ni Daddy. Anya? No kayat na ni Mami. Oh, dinagabay da ko maititugawan. Kung kasla ka na yung dang agsubang. Wen nga rod. Kastamot ti
madlaw ko. Kun sa bali ti pagturturugan ni daddy, ta iti bangir asilid. Winmat, sabali at talaga ti silid ni daddy. Imakar iti sabali asilid. Kasla maawatak, nga adda babae ni daddy. Babae? Wan, adda babae ni daddy. Kaya't nasawan, insukat nan ni mami. Anya nga rod ngay, ti aramidan ta. Eh, sapulan ta jay babae ni daddy, kat balsan ta. Ha? Kasta ti aramiden ta, sindi. Jak kayat nga adda sa bali a babae itibiyag ni daddy. Kasano? Anya ti aramidan ta. Anya pa'y dagiti sumaruno a mapasamak. Papagayam, di uliwayan a denggen, tituloy te seryetayo itaalawas a napauluan. Relasyon, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat, ken iti direksyon ni Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Leonard Rebotazo. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, iti panangipasyar ko man ni Roland kadagiti anak na. Insingasing dagiti anak da. Anas ken met asumurot ti inada. Nupay agkadkad tirik na ni Roland. Intulok na latan asumurot ni Elena kadakwada. Madlaw met dagiti ubing, asaan anasaya at tilingnangan, damami ken dadida. Agatap da payen, nga adda babae ti amada. Itagagayam, denggen tituloy ti seryetay o itaalawas a napaulwan. Relasyon, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Kasla maawatak nga da babae ni daddy. Babae? Wan, adda babae ni daddy. Kaya't naasawan, insukat nan ni mami. Anya nga rod ti aramidan ta. Sapulan ta jay babae ni daddy, kat balsan ta. Kasta ti aramidan ta, sindi. Jak kayat nga adda sa bali a babae, itibiyag ni daddy. Kasano? Anya ti aramidan ta. Agpatulong ta kanininang kumelba. Kasano? Basta, siya kunti makaam mo. O sige. Ha? Agpaypayapayan ni mami. Ha? Inta ka nun. Sige, inta nga rodan iti ayanda. Oh, kasano? Nag-enjoy kayo kadimot lang ang nagayayam? When mami. Da kayo kan ni daddy, mami. Nag-enjoy kayo kadimot ang nagsarsarita? Ha? Wala. Ala, intayon mang restaurant. Mabisina kon. Sige, daddy. Naimas te in-order yu asidaan mami. Itala ang anang restaurant tayong upat. Kastoy ko maakanayon. Jay classmate ko ani Lily. Kat ko na atunggal Domingo. Rumwarda ka no asa nga pamilya. Mapanda ka no makimisa. Kalpasan na. Agpasyarda. Ngam, datayo kat saan? Italaong. Uray jay friend ko jay school. Kanayon da kanong agpasyar. Kan kunanapay, anak ko rapay da kanulaang. Ngam, naragsak da. Anya? Kanayon kanong agkinkin na tawa da nanang kantatang na. Kanayon da kanong agingin nantil. Kasta ka di? Ngam da kayo kan ni daddy. Katjak mangag ti katawa yo. Lakit din, mangantayon. Awanan ti adu asarita. Ma'am. Shirley? Hello. Roland. Iso ka di ti asawa mo? Wen tita, iso ti asawa ni daddy. Da kami ti anak na. Da kayo, tita.
Gayem na kayo ka din ni Daddy. Ang pagayam ka ni Daddy yung iso akayat kayo at nagbalik ang pagayam. Anya tinagan mo, tita? Surely, tinagan ko. Syakmat ni Cindy. Tayron mat tinagan ko. Nakaay-ayat kayo gayam akasarsayita. Okay. Panawan kayo na. Tapno sa anak ama kasi nga. Roland, kadwak ni Jinky. Adda kami itibangir anamisaan. Bye! Daddy, gayem mo ka di jay napintas a babae? Wan. Ala, mangan tayo. 5 misan ti makan. Okay, Daddy. Mami, ikan nyo iti makanti plato ni Daddy. Ha? O sige man lang nga. Nagadukat nga amo yun nga obing ayan. Aginayad ka nga agmaneho. Nakaturog na giti ubing. Nabannog ta. Iso na iturog dan. Isursurong ka di dagiti anak mo, iti panagsasawda. Apay, masaha Erika iti panagsasauda. Obing dapay. Nga manakam ta. Saan da akaskan ka at ibagim laang ti pampanunutam. Kasta una iti babawi anak ikalay sa kan ka. Naamok la kumaakas to iti pagbanagan ti amin. Sa anak la kumaanak ikalay sa kan ka idi. Nagbababawi ka, at adapay kanyak. Nasaysaya at nagsinatan. Naglakalaang apanawan ka, Roland. Ngam sa anak ngamin amanagim bubukod akaskan ka. Ipagpagapok ka dagiti anak ta. Iso nga aging ga ita. Agan an saklat ta iti denna. Kumanaw ka langan, ibatim dagiti ubing. Adda ni mama amangaywan ka nakwada. Napumanawak. Isurot ko dagiti anak ko. Tadyak kayat ama imatangan da. Timadi nga aramid mo. Awan ti madi nga aramid ko. Di babae itay nga imasidag kada tayo iti restaurant. Amo, isuday chay ti babae. Ha? Sa anak ako ng unay, tapno sa anak ang makaawat, Roland. Dayjay a babae, tinangisok ang kanya. Wan, napimpintas. Gaputa mas napuspus kulti make-up na, ngam iti siya. Sumardeng ka. Sexy. Ngam kaslasaan ang mapagtalkan. Ngam, awanan bibiyang ko pa'y, no asino man ti babae. Kat, tangay talaga sa anak kon anapatikan ka. O sige, aramidam ti kayak mo. Taaramidak mo at ti kayak ko. Apay nga imasidag ka kada kami, idadda kami iti restaurant. Kaya't ko na makita na imbag ti rupa ti asawa. Anya? Asino ti mas napimpintas kada kami. Iso ka diyawan na siya. Siyempre, sika. Sigurado ka siya pinapimpintas? Wen, Kaya't ko ang mga no ay ayatan na kadimat laang wano saan. Baliksam kumaronan. ay ayaten ka. Kasta ka dilaan. Awan ka dinayon na nga aga. Ay ayaten ka, Shelly. Agyaman na, Roland. Ay ayatan ka man. Ay ayatan ka unay, Roland. Mami, mabalin ka di sumurot kami ije opisina yo. Sige, Mami. Italaang matasumurot kami kan ka Anya ti aramida nyo ijay. Ang mga nagpapaanawa kayo laang ijay. Saan, Mami? Promise. Agtugtugaw kami lang ijay. Kailiw ko ngamin ni Ninang Melba, Mami. Anya? Kaya't ko lang ako mustaan. Okay. Ngamjak kayat apapaanawa kayo ijay. Un, Mami. Sige, Elena. Sika nga ron ti makaambo ka dagiti anak mo, iha. Kat isa pariyo tagpasyar ijay ayan datatang mo. Kailiw da kayo man, iha. Wen, Mama. Sana bali, taadamat ko, Jim. Wen, Mama. Dumagas kami to ijay inton malam. Agan anad kay ti panagmaneho, iha. Wen, Mama.
O sige, agtukaw kayo pay laang dito'y labi. Nasapa pa'y, iso ang mapanak bit gumatang iti merienda, tapno saan akong arumwar inton break time. Sige, mami. Di kay agal alikutag dito'y, ha? Un, mami. When, mami? Oh, hello, Tyron, Cindy. Kumusta kayon? Nasaya at mat, ninang. O sige, panawan kayo biit, mare. Okay, Mare. Nagbiit at talaga ti panaglabas ti Aldaw. Ita, dadakkel kayon. Kinapudno na, ninang. Da kayo at talaga tigagarami. Ha? Adda ngamin parikot. Kat agpatulong ak kumakada kayo, ninang. Parikot? Un, ninang. Ibagakon. Kabayatan ngawan ni mami. Okay. Dumngagak, Tyron. Napukaw at talaga ti panagayat ni Roland kanya, mare. Di na kun pagan ano, nga oray gargariyak. Sobra mutan no kasta. Inaramid ko ti amin. Tapno laang mapasublik ti panagayat na kanya. Ngam nalabit nga impay na amin iti babae na, ti panagayat na. Ammom ka din no asino ti babae na? Nakita kon idada kami iti restaurant. Kat mamati ak nga isuday dyan. Nasakit man kanyak. Ngam, nairwama kon. Aklunag adina kon kayat ti asawa. Ay naapok, agyaman ak taimay kayaw. No mabalin kumamat nga agyan kayo ditoy. Sige, apong. Agyan kamin to ditoy inton bakasyon may di eskwelaan. Wen apong, tapno tumulong kami nga agmula itinatang. Agmula kayo mat itinatang. Wen Ken agpakan kami iti manok, apong. Ay katuan. Ana, umay kayo. Intay ag merienda, apok. Intayo ni Diya kusina. Aday jay ni mami yaw. Ala na po. Umuna kayo ni Jay kusina. Ta isimpak pa'y dagito'y binalsig. Ilinong kaw, tapno sana mabasan, wag to daw. Ngala, intayo, apok. Agyaman kami manan iti isa sarong karyo Sapay kumata umay kayon tumanain. Umay kamin tumanan, apong. Elena, alain nyo tay presko anatang, ada iya paraangan. Wan nanang. Anak, adda kami laeng dito'y kininanang mo Nuan yaman ti parikot mau, adda kami laeng dito'y. Nakalukat latatiri daw para ken ka, anak. Agyaman ak nanang, tatang. Ala, ing kayo nga rudain. Tadi kay masipngetan. Agpatuloy kami nga rodan, nanang, tatang. Di ka agdanag, Joel. Ikan ka ititangdan mo. Amangan numadaksanak, iti kasto nga ipaaramid mo kanyak. Saan? Basta aramidam laang ti ipapaaramid ko. Sige. Nasayat ka akaaruba, Joel? Iso asikat ti talkat. Tulungan nak, kat di ka agdanag. Saan ka amalugi? Itad ko ti husto abayad mo. Sige awan parikot. Isunay tatipasdak apag trab-trabahuan ti lalaki asipotak. At daladawan na kanyak. Isu ang mailasin ko, no bilang tamakitak. Ay, babaero gayan ti lalaki asipotak. Adda nagparada ako ti iti asitip ko. Kasla... Wan, isuday ta ti lalaki asipotak. Sa anak laki di anak bindot. Limod nga alak iti ladawan. Kumusta nga tatiin paaramid mo kanininang mo? Nagtungpal nga ta? Wan,
inawagak itay ni Ninang Melba. Bilibak ang arod no nagtungpalkan ka. Nangagmumatjay kinunanay di kadata, at tulungan na ta. Kat, anya ti aramidan ta. Iti kanito amaamuan ta ti pagnanaadan ti babae ni daddy. Kasarita ta. Aliklikan na ni Daddy. Anya? Una, barang inton makasarita ta. Katliklikan na ni Daddy. Nasaysaya at salae ngayon, no dituyin nga gyanda Elena, kandagiti anak na, bakay? Saan akayat ni Elena apumanaw da iji balay ti katugangan na. Tati kayat na agdeden na dalata sa nga pamilya. Piman mait di anak mo. Agan anos latta iti den na ti asawa na. Idinto ta masaksaktan lang arudain. Apay, anya nga ta ti parikot iti anak ta. Tamasapol pa'y lang agbabae di asawa na. Saan ana paneknekan nga adda babae di asawa na. Uray pa'y. Apay, iti anya aga po sa balya silid ti pagturturugan ni Roland. Ay, Dokastan ti asawa ama. Di mo pa'y lakit panawan. Ipilit mo kit din ti bagim kenkwana no di nakamot kayan. maawatak ti anak ta lakay. Ipagpagapo na kadagiti anak da. Saan arasunday ta? Anya nga rod ngay. Kasta mo ti kayat ti anak ta. Tadi namot nga rod kayat amarakrak ti pamilyada. Sa anak apabawr. Agam ala. No kasta ti kayat ni Elena, iso ti makaamaw. Sana balay, tanasingpat mo ti katugangan na. Tilaang parikot, kat nirulan. No maminsan, kayat ko abitugan di manugang ta. Ah. Tapno agnakam. Aha, Luklukwan nakit din ti anak ta. ay di ka agar aramid iti maday lakay. No ita, makapagtepelak pay laeng. Ngem no sa anak to na makapagtepel, talaga adurabag ti awanan bain a manugang mau. Kita anday to aladawan, Melba. Kita man. Oh, ni Roland dayta. Iso ti kunak apaliiwam. No kasta, isu at talaga dayto eh. When, kat, anya tinapaliiw mo. Diyak pa'y sinurot Masapol ang masiguradok pa'y. No isu at talaga dayto iti tao, akayat mo apaliiwag. Narigat ti agbidot. Iso dayta. Ay, no jak lama asyan kadagiti ubing. Jak kumakayat nga aramidan daytoy. Ang ala, tulong kon kadakwada. Makamo ka Basta ikanak iti tangdan ko Tani, tinaktak mo ti biyahe ka. Imbis nga agpasada ako Wan, di ka agdanag. Ikan kanto iti tangdan mo. Basta tulungan nak. Adda ka di serbina, no maamuan tayo ti pagnanaadan ti babae. Kaya't dagiti ubing ang makasarita ti babae ti amada. Iso at tulungan ta ida. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Gagayam, di uliwayan adenggan, tituloy te seryetayo itaalawas anapaulwan. Relasyon, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat, kan iti direksyon, ni Virgie Patlay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Leonard Rebotaso. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, maragsakan da Cindy kan Tyrone. Gaputa ka maudyanan na, rimwarda asa nga pamilya, tapno agpasyar. Ngam saan lata nga umdas dayta kadakwada, takayat da amaamuan, no sa dino ti pagtaangan ti babae, ti amada, tapno kasarita da. Nagpatulong da nga rod iti ninang ni Tyrone, ani Melba.
Ita gagayam, denggan ti tuloy ti serye tayo itaalawas ana paulwan. Relasyon, dito'y drama tayo, ti Masak Bayan. No jak la ka asyang dagiti ubi. Jak kuman kayat nga aramidan daytoy. Ano mala, tulong kun kadakwada. Makamo ka ha. Basta ikanak ititangdan ko ha. Tani, tinaktak mo ti biyahek. Imbis nga agpasada ako ma. Wen, di ka agdanag. Ikan kanto ititangdan mo. Basta tulungan na. Ngam, ada ka di Serbina? Numaamuan tayo ti pagnanadan ti babae? Kaya't dagiti ubing ang makasarita ti babae ti amada. Iso at tulungan ta ida. Una, saan mat kiti adakas? Kan tangdanan nakmat. Di sige. Wen, awan pagdanagam. Iso apaliiwam no rumwar iti opisina da. Kat surutem iti papanan na. Aging ga amadoktalam no sa dino ti pagnanaadan dya babae. Ala, aramidak dayta, Melba. Awan pagdanagam iti tangdan mo. Ta saan ka amalugi? Wen, Tyrone, di ka agdanag. Maamuan tayo no sa dino ti pagnanaadan ti babae ni daddy yo. Agyaman ak ninang. Siya kun ti makaam mo. Kat awagan kan tulaangan no kaskasano. Okay? Okay, ninang. Agyaman ak unay. Sige. Sige nga rod, ninang. Thank you. Bye. Bye, Tyrone. Ay, piman mat dagijay nga ubing. Angam bilibak kadakwada. Isakit dalaunay ti inada. Kat di da kayat nga adda sa bali a babae iti biyag ti amada. Duwan nga aldaw asaan ang nagawit ni Roland, Mama. May itay aldaw. May nagpulas. Anya? Kinasaritak manan ngam nagungat. Kun ana ajak pakibiangan tibiyag na. Mama, Anak ko ngagpaiso ni Roland. Ngam jak kanunungan ti aramid na. Kat adakan ka, no niya ti kayat mo nga aramidan niya. No kunam asinaamon ni Roland, awan maaramidak. Mama. Ambok iha. Kanayon ka ang masaksaktan iti aramid ti anak ko. Wen, Mama. Inaldaw asakit ti marikriknak. Gaputa amok nga ada babae ni Roland. Ngam, kasla normal daytan kanyak. Elena, Pampanunutak lang amin dagiti anak ko. ngam kasanukan. Diyak kayat ama isinada iti amada. Orekas kasano. Makadin na dalatta ti amada. Ala, adakan ka na ita, Elena. Ay, anya amatan ti anak ko. Diyakam mo no sa dino tinapanan ti panunot na. Okay lang, Mama. Kabaalak ba ito eh? Tinaskan. Saan nga isang pat ni Roland ti babae na? Dito'y balay. Tanong kasta ti aramidan na? Ang mga nudyak makapagtapal. Kat anya ti maaramid ko iti babae na. Diyakmat itulok akas tatyaramidan ni Roland. Mama, Iso akasaritak manan. Taibagak adinan tugamdan nga isang pati babae na. Tanusan, tulungan ka amang paksyat iti babae na. Agriin ka ditan, Roland. Huy, Roland! Huy! Simang putan ti inorder ko akananta. Nag-order ka manan? Masadutak nagluto. Iso nagorder akon. Ala, bumangon ka, taintagar mo, sir. Manisagana kayo ti kape. Wan, itaypay nga insaganak. Ala, intan ijay kusina. Oh, at titi kapem. Igopam ta na pudot kay. Roland, kayat ko ti agbakasyon. Agbakasyon tayo di laon yun.
iti beach resort ti gayam ko. Anya? Di kagdanag. Ada kwarta. Siya kung tagastos. Amok mat a pamilyado ka. Kaano? Laglagi pa mga da trabaho. Mapanta iti Sabado ti Rabi. Taawan mat sarak tayo ti Domingo. Sige. Isaganak dagiti kawas na. Kan amin ang masapsapol ta. Inawaga kong tigayam ko nga akin kuko iti resort. Tapno mangi reserba iti silid. Para ka data. Okay, sikat imakam mo. Duwapay nga aldaw ti Orayan. Sakbay amapanta. No kasta. Saan manen ang nagaw-awid ni Pari Roland? Saan nga rot, Mare? Amok latan sa dino ti ayan na. Iti ayan ti babae na? Uwan. Anya ti aramidam. No mapanagnagam at talaga nga da babae na. Naaklon kun dayta, Mare. Saanin anaskan a panagnagak. Kat, anya nga ro ti aramidam. Kastalatan, saan ka lumaban? Di mo kasarita di babae na nga adaywan na ti asawam? Awan Serbina. Gaputa saan na kun nga ayatan ni Roland. Oh, lunch break gaya man. Inta manganan ijay kantin. Ta ituloy ta ti agsarita ijay. O sige. Uray parikot mo nila kay mo. Mangan kalata. Di mo itulok ako mutong ka. Anya? Kastalaan ti ka na? Natang kan basit a karne? Uwan, Mare. Okay. Ti importante, mangan ka. Agpaseksiak. Diyak kaya ti lumukmag. Correct! Ti importante, mangan kalata iti oras ti panangan. Uray basit laang. Uwan, Mare. Ay, nakapimpintas ka mat, Mare. Ngam no apay nga insukat na kapaylaang ti asawam. Ay, awan kit dit nakum na. Hala, gusto day ta, Mare. Mangantakit din. Saanin anila kay ko ti pagsaritaan ta. Ngamin, masaksak tanak laang. Okay. Mangan tangarudan. Dayjayan, imunagan iti dayji ari daw. No kasta, di tagayam ti pagnanaadan ti babae. Hoy, asino ti palpaliwam? Ha? Dito mat apartment ni Shirley, ti ayan ti matang mo. Asino ka ayan? Surely ka di tinagan ti babae ni Roland? Oo, among gayam ni Roland. No kasta, di ta ti pagnanaadan da. Uy, apay ka di ngamin. Kan asino ka? Agkat sika, asino ka? Apay nga amamom da Roland. Karubak ni Shirley. Day taman ti balay ko ni. Gayam ko ti aking kukwa iti abangan dang apartment. Kastagayam. Umay ka, mapanta di tabalay ko. Agkapita. Ha? Ay, nakababain no kasta. Umay kakit din. Siyak ni Marjo. Joel tinagan ko. May saka driver. Umay ka, mapanta di tabalay ko. Tagkapita. Kastagayam tiga po na nga ka dito. Wan Marjo, kat gaputa makita ka, asaan mo tadakas? Imanugot ka. Maasyanak kadagiti ubing. Kaasi damat isuda pa yan amis mo ti mangi pamuspusan. Tapno lang saan amarakrak ti pamilyada. Wan nga rod. Sige oras siya. Tumulong nga. Maasyanak ngamin kadagiti ubing. Anya nga iti maitulong mo? Mang panunutak iti aramida. Ibagam kanya ka, no anya day ta planom. But nga. Tapno isinanan ni Roland. Sige, aramidem day ta. No saan nga agbaligi, ti plano dagiti ubing. Okay. Malang, ituloy tati agkape. Mangan ta iti naimas at tinapay. Nukasta. Amo mundo sa dino ti pagnanaudan ti babae ni Roland. Wen, amo kon.
Nasayat. O sige, itad mo kanyak ti address. Wen, itad ko kan ka. Shirley, tinagan jay babae. Shirley. Kaya't dagiti ubing akasarita dayta a babae. Ngem no mapanda iti apartment na. Amangan no madanon da ija ni Roland. Mabalinda mo't akasarita. Asan nga iji apartment na? Wen, pampanunutak matkit di dayta. Matulungan na tayo ni Marjo. Tinamamok ak arroba na. Mapantay jayan na. Tapag sasaritaan tayo, no kasano. Mabalin dito'y balay ko ti pagsasaritaan da. Awisat dito ni Shirley. Sana bale, ta friend kami mat. Saan siguro mat ngagkadkad. Agyamanak, iti kastoy nga aramidan tayo. Matulungan tayo dagiti ubing. Una, nagdakas matgayam ni Shirley. Amo na a pamilyado di tao. Ngam saan nalataliklikan. Kasano nga rod? Awagan nakto. Kat ibagam kanyak no anya nga aldaw ti umayan mi kadagiti ubing. Ariglado. Mabalimot ngayon ton Rabi. Okay. Awagan nak no kasano. Mare, kayat ko laang nga awisen da sindi kan Tyron. Di kagdanag. Itulod ko matla ida. Isuda ka dilaang? Ay namare, pang-ubing laang ti darayan mi. Iso sorry Okay. Rumor kami nga rudan kadagiti anak mo mare. Di kagdanag, tadyak baybayan ida. Adda tayon diti balay ni Marjo. Urayan tayo laangan ni Shirley. Shirley? Wen, adda ni Daddy yu dita apartment ni Shirley. Ha? Iso asaan mabalin adita ti pagsasaritaan tayo. Umayan dito ni Shirley. Okay. Mabit lang. Tinak ilukatan itigi. Apay nga inawis nak dito balay mo, Marjo. Kan asino dagita sa nga ilim? Ko. Kaya't da ka kano ang makasarita dagit ang ubing. Kasla. Sige, Cindy, Tyron, kasarita yun. Di kay agdanag taadda kami laang dito ka ni Marjo. Kasla. Wen, si katay babae nga imasidag idi kada kami iji restaurant. Wen nagpaiso. Mailasin kayo. Kan malagip ko tinagan mo. Shirley. Nukasta. Si kati babae ni Daddy. Anya ti. Kaya't da ka makasarita kan ni Cindy. Amom ka di. Akanayon analiday ni Mami. Gaputa da babae ni Daddy. Kat napanatnakan mi apod no. Tita Shirley, makipakpakaasi kami kan ka. Kaya't may tinaragsak a pamilya. Iso ano mabalin? Liklikam ni Daddy. Saan mi akayat nga adda sa bali nga ayatan ni Daddy? Ti kayat mi, nila ang Mami, ti asawa ni Daddy. Pangaasim, Tita Shirley. Sinaamon ni Daddy. Kan manon nga aldaw asan ang nagawawid ni Daddy. Kat agna na gayam iti apartment mo. Kwa? Apay asyak ti pangibagaan niyo iti dayta? Ni Daddy yung Pangaasim, Tita Shirley. Adaywam ni Daddy. Kaya't mi tinaragsak a pamilya. Isong adaywam ni Daddy. Makasarak kanto iti agbalin nga asawam, Tita. Basta saan ani Daddy. Anya? Saan mo ko mga ipaidam ti ragsak ti pamilya mi? Tita, pangaasim. Pangaasim, Tita Shirley. Adaywamon ni Daddy. Di mi kaya't naglidliday ni Mami. Iso nga adaywam kuman ni Daddy. Napanan dagiti ubing. Ay, bilibak ka dagiti ubing.
Isudan ti umay agpakpakasikan ka, nga adaywan ti amada. Saan nga isuda ti mang dadaal itiragsak ko? Kaya't mo asungan, saan mo lata sinaan ni Roland? Idinto ta nakipakpakaasi lang arudan kun kadagiti anak na. Siya ti ay ayatan ni Roland. Iso nga awan maaramidan da. Sinamlaangan ni Roland. Uray pa'y adaywak ni Roland. Agsubling tumat na ang kanya. Ngamin, siya ti ay ayatan na. Saan ati asawa na? Di ka kadimasyan kadagiti anak na. Nga imay da nagpakpakasikan ka. Sorry, nyamjak maaramid ti kayat da. Asino da kuma amang dadaol iti kinaragsak mi kin ni Roland? Ha? Isuda ti pudno ang pamilya ni Roland. Ngam siya ti ay ayatan ni Roland. Ha? Kabailan ni Roland at alikodan ida, gapo kanya. Iso sorry langan kadagiti nga uping, tadyak idapat yan. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Gagayam, di uliwayan adenggan, tituloy te seryetay o itaalawas ang napaulwan. Relasyon, dito'y drama tayo, ti Masak Bayan. Insurat, ken iti direksyon, ni Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Leonard Rebotazo. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kanda ito'y ng estasyon. Agyaman kami iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masak Bayan. Ti napalabas, tinulungan ni Melba da Tyron ken Cindy. Tapno makasarita dati babae ti Amada. Natakwatan da nga rod ti address ni Shirley, a babae ni Roland. Kat dita, nagpakpakaasi nga rod dagiti ubing ken ni Shirley, nga daywan da kuman ti Amada. Tadida kayat nga aglidliday ti inada. Ngam na sao ni Shirley, asaan na amaaramid dayta. Ita gagayam, denggan ti tuloy ti seryetay o itaalawas ana paulwan. Relasyon, dito'y drama tayo, ti Masak Bayan. Di ka kadimasyan kadagiti anak da. Nga imay da nagpakpakaasikan ka. Sorry ni, nyamjak maaramid ti kayat da. Asino da kuma amang dadaol iti kinaragsak mi kin ni Roland? Ha? Isuda ti pudno ang pamilya ni Roland. Ngam, siya ti ay ayatan ni Roland. Kabailan ni Roland at talikodan ida, gapo kanya. Iso sorry langan dagijing uping, tadyak idapat gan. Natangken mo't gayam ti puso man niya. Talaga, awan makaagaw kanya kin ni Roland. Nga uray agpapan iti pamilya na. Sa dino tinapanan ni Roland. Aping nga awan dito'y apartment. Roland! Roland! Sa dino nga ta tinapanan na. Taapay asaan ang nagpakada kanya. Ha? Dayjay tumit atumboy. Nagbayag anak isarsarita kanyak. Manaktak lang. Okay kayo lang di talikod, Tyron, Cindy. Uninang, Tita. Dumagas tayo itimay sa restaurant. Tamangan tayo pa'y. Amangan numabisin kayon. saan ang ninang? Saan kami pa'y amabisin? Sigurado kayo? Uninang, No kasta, aglayon tayon ijabalayo. untita. Apay nga itaypay asursurutan na kami dayta a kotse. Itaypay nga da iti malikodan mi.
Saan mo't narot ngaag-overtake? Ha? Ninang? Kutsi ni Daddy day taadda di talikudan tayo. Wan nga agpaiso ni Daddy. Anya? No kasta. Ni Roland day na. Idiretsok lang tayo yung kotse. Bayak di ta sumarsaruno kada kami. Agbus-businan. Nalabit akayat na nga isardang ko ti kotse. Ngam saan ko nga isardang. Aglayon kami kitin, ijay balayda. Tay giant tikot siya nagluganan da tayron kan sinti ngay man maneho ni Marimel ba? Itian niya agapong at dada itay itibalay ti kaaruba ni Shirley. Isuda ka iti kinasarita ni Shirley. Anya ti nagsasaritaan da? Surutak lata ti kotse. Kaya't ko kumaakasarita ida. Ngam di namat isardeng ti kotse da. Oh, insubli kon dagiti anak mo, Mare. Agawid akmatan. Wan, Mare. Oh, simbangputan ni Roland. Nalabit akasarita na ka. Ket iti ka nito nga adda parikot. Awagan naklaang, Mare. Wan, Mare. Ngam apay ko mga da parikot. Agsarita kayo iti asawa, Mare. Inton bigatan ti panagsarita ta. Agkita tantulaangan ijay office. Anya tiga po na napandas sindi kan Tyron ije balay ti kaaruba ni Shirley. Kat kadwada pa ni Marimel ba? Shirley? Sungbatam ti saludsod ko. Awan amok iti dayta. Binaon mo kadida kiti anak mo, amapan makisarita kini Shirley. Tapno agsina kami. Anya? Awan bibiyang ko ken ka. Iso adinak pakibibiyangan. Ket tapno awanan ti parikot. Nasaysaya at no pumanaw kan dito balay mi. Kasta? Saan kan apagan ano? Agsinatan. Sorry, Mami. Ngam nagpatulong kami kanininang Melba. Tapno maamuan mi ti pagnanaadan ti babae ni Daddy. Ket nakasarita mi, Mami. Anya? Numalagip mo jay babae nga imasidag idi kada tayo. Idi adda tayo iti may sa restaurant. Isuday jay, Mami. Jay agnagan iti Shirley. Wan. Malagip ko. Diyak malipatan tiro pa na. Nagpakpakaasi kami kan ni Cindy. Nga adaywan na kuma ni Daddy. Ngam, kunana adda tayo kano ti umadayo ka ni Daddy. Saan nga iso? Ngamin. Adayo ka nung nga iso ti ipatpatag ni Daddy. Saan tayo ka nung anapatag ka ni Daddy? Napatag kayo ka ni Daddy yo, anak ko. Day talaang taada ngamin sa bali ang babae itibiyag na. No pay kasta, saan nyo agurguraan ti amayo? Isulat ta ti amayo. Mami, apay ngay nga adda babae ni Daddy? Tunggal maysa, andala ta pagbidutan na, anak ko. Kat bidot ni Daddy yo, ti panang tutup na iti sa bali a babae. Mami? Nga mamati kadumtang to ti aldaw a makaamiris. Tunggal tao ngagbidot kan agbasol. Dumtang latakan ko na ti panagamiris. Kat agbalbaliw. Dumtang to nga taday taken ni Daddy, Mami. Wan anak. Kat agsoblin to ti sigot aragsak iti pamilya tayo. Kasta ti imbaga kada sendi kan Tyron, Mama. Tadyak kayat aguraan da ti amada. Pagyamanak, tadi mo idat inurugan amang gura iti amada, iha. Saan ko nga aramidan ti kasta, Mama? Helena, Pumanawag ti balayo. Kat isurot ko dagiti anak ko. anya, Wan, Mama. Diyak kayat amaya dayo da kanyag. agnaad kayo kadi kada tatang mo. Wan, Mama. Ngam kasanon, marigatan lakit di dagiti ubing. Ngamin, adayo ijay ayan da tatang mo. Kat ijay sentro ti pagad-adalan dagiti ubing. Mama.
Ay, daytaitan ti mati. Apektado dagiti ubing. No kasta, agabang kami laangan ije sentro. Elena, iha, maawatak tirit nam. Ngam numabalin, uray agyan latan dito'y palay dagiti ubing. At daag mo't amangaywan kadakwada. Siyak ti mangsukon kan mangitulod kadakwada ije pagadalan. Mama, Di kag danag, tadyak idabaybayan. Pangaasim, Elena. Agyan dito'y balay, dagiti apo. o sige, ag lunch time. Di mo kunaan, adi ka mangan. Awan ganas ko, Mari. Mari Elena, pasensyakan iti naramit ko ha. Pinatgak lang tikid daw ni Tyrone. Ngam, natangkan ti puso, di babae nila kay mo. Agyamanak iti panang tulong mo kadag iti anak ko. Diyak ni namnama akasta ti aramitan dagiti anak ko. Kat maawatak ida. Gaputa saan da